Esta lavadora, compañeros, que es de 2 tinas, trabaja, hace un giro a la derecha, un giro a la izquierda, un giro a la derecha y ya para la izquierda ya no quiere, nada más zumba, hace tu y ya no gira, y vuelve, le movemos la transmisión y vuelve otra vez, gira a la derecha, gira a la izquierda, gira a la derecha y ya para la izquierda se para de tu. Comprobamos el capacitor, de hecho te le pusimos este capacitor. Le pusimos este de 35 microfaradio. Porque el suyo está un poquito bajito. Pero ya probé este que está bueno y hace lo mismo. Ya concluyendo, compañeros, el problema está en la transmisión. Está muy oxidado, se pega y aparte tiene juego. Tiene juego y vamos a tener que cambiar la transmisión. Ese es el problema que encontramos aquí. Tiene problemas y tenemos que cambiarla. El problema esa es nada más, es lo único problema que tiene esta lavadora de 2 tinas. Le comento esto porque puede fallar en otras lavadoras de 2 tinas para que ustedes tengan ya en mente. Tengan en mente por qué nada más gira de un lado y del otro lado como zumba. Aquí está el motor. Ya se echó a andar. Está bueno los motores. Lo probamos también solo. Checamos que no tenga juego el motor. Que los valeros estén en buen estado. Tanto los 2 motores, tanto lo que es la secadora con la lavada. Están en buen estado. Entonces el problema que detectamos, eso tiene juego, que de hecho hasta el agitador de disco roza en el piso de la tina. Entonces, compañeros, espero que les guste. Ese es un detalle que sale esta lavadora de 2 tinas. Cuando la lavadora de 2 tinas hace esa función, la transmisión ya no sirve. Espero que les guste, compañero. Dámele un me gusta, suscríbanse para que les siga llegando más videos. Gracias. Compañeros, antes de que me despida, esto es una información que les estoy dando para que ustedes sepan el por qué la tina zumba y no da vuelta. Hay a veces que cuando el problema no está aquí, a veces el motor trae ese problema. Puede ser que a lo mejor el motor, los bujes ya no sirvan. Entonces, el motor tiene problema. Pero en caso de que no fuera eso, hay que checar el motor. Ok, compañeros, también hay que estar checando lo que es el capacitor. Checar lo que es el capacitor. Y checando toda la pieza parte por parte para que ustedes vayan detectando qué más ahí falla aparte de esto. Como nosotros ahorita ya checamos y todo está bien, el problema está acá. Gracias, compañeros.